mau ai tātou le nganga o le whaalongolongo le upo le atua. La so lau tusi le Isaia. Isaia 5:5. Isaia 5:5. Ai mua e tau te whaipu e 5. E yang o whai aku o le kele au kaimi e launga, ai whai launga, i lea fasi whai tau, o lea mata upu. Ai whapenao na, a mai esi whe au mo oe mau le nei tai au. Amene. Te longa leu kua kulunga i. Isaia, ta upu e 5:5. Whai mua se i whaatau le whaipu e 5. Whai o maua, ia tātou whaitau whaatasi mai ai, i ia. Uma o le ni tupe, o maia, nā whaatau ma ai, ia o tau o mai lava, ma whaatau le waina marisua, i le ai se tupe, i le ai foi se tau e whaatau wai, mea tau te avatu ai a o tau tupe i mea i le mea ai. Ma avatu i mea tinga ai o tau i mea tau te le ma ona ai. Leo o tau talinga, mau o tau pa nongolongo maia ia e o la ai o tau anganga. O te o sia le whea ngainga, whavau mau tau, mea lofa ia na, moni nei ata avita, whamaoni lava. Whaauta, wo o vatu ia, moni mau i nuu. Taita ina i le pule i le nuu. Whaauta, e te wala au i nuu ese se la tulo e oe. Wow. Praise the Lord. If I'm near my letua, if I tawina la na fiong pa ia nei tai au. Ma tato matua la mau le fai puetoru. Pelo na fai tawina. Wa i mai o tau talinga, ma o tau mai a tau. Whalongolongo mai e o la ai o tau anganga. O te o sia foi le whengainga ma o tau. O mea lofa, ia na folaina ia ta vita. Wha maoni lava. Praise the Lord. Ole au tu po se manatu ole pailaunga le nei tai au. Ua vala au wina i tātou le manuia ia Yesu Keriso. Ua vala au wina tangata uma i le manuia ma ia Keriso. Ai sila ia i le ulutala le mata upulea. O le ua whai mau matua ni nei tai au. Amen. Ua vala wina tangata umalava. E manuia ia Keriso Yesu. O le tangata iei oe maa ua vala wina i tātou le atua. Istotonu ngā luenga le atua. So se mea lo tātou iei vala wina oe le atua i le mea lo e ngalue ai. Mua. Ia e sila totoa i lo vala wina. Amene. Ia e sila totoa i le mea ua vala wina i oe le atua e te ngalue e te tonu ngā luenga le atua. Po le au, po le tiakono, po le whaiaonga, po le te wina o le wharisā. Le alawa se mea ua vala wina i tā ua le atua. To e tangatana iai. Amene. A whaina whale tonu i le tausanga o mawai atu. Sui le ne tausanga. Amene. O le tā ua o le tātou vala wina. E tā ua mea tonu ina i tātou o lo tātou ngā lulue i to tonu o le ngā luenga le atua. Ai maise o le sila whanga le atua. Amene. E leo i loa mai e lo taitai po lala o mena e whai. Ai ua e whaia o na oe o le tangata ua vala wina i le atua. Amene. I ke le kilo, masae pe ki kilo po ai sau, a oi e le sau. Amene. Ia e sila to toa i le mea ua vala wina i oe le atua.
pe fe kawi ma oe pe fe kawi ma. Amen. Ai te tau ona iai se swinga, te tau ona iai se mea, e toi wha popo iai, i le nā wala wina oe le tua, ina i wha tupu ai lo fia i le tua. Amen. Ke loa so se ngaka ngā lue e tono ngā lue ngā le tua, e tupu ona langona. E tupu ona langona, mai te tonu o le fionga paia le tua, po te tonu o le anganga paia o le tua, o lo musu ya toi, musu ya tau, i mea tātou te whaia. Amen. E leo se kako fia le li. E leo se me e whaina i oe. Au mea wa mai e le nganga paia, ma tui na atu ya toi, e te ngā lue e te tonu o ngā luenga le atua. Amen. Pe alua o kupe. Li i o saule i le atua. Wa umea uma e alu le atua. O lau kaavale, o lau kaimi, o au kupe, mea uma e kwhao ngā ina mo ngā luenga le atua. O loo sila te toa le atua. I le mea o loo vala awina ai tātou. Amene. O na winga e leo se mea tātou te toe whiau. Ni mea na tātou a watu i le atua le hai. O mea ua e ofo mo le atua. O na o loo vala awina. Po le whainga o le kofe le kai au. Eli i e whamangui e ale whai whiau ia oe. Amen. Peke whaakau ara ko ngaki, e whamanguia lau au nā le atua ia te oe. Whamanuia lau tai ia te oe sea, ona oe lo tangata ua ngā lala i nganga pai o le atua, whai loa aku lo sua malia o le akua ngai a oe. Amen. Ke loa au ngā sua malia le atua. Anga le whai mele upo le atua le netai au, ia o kou fia i mele lei, ma mele lolo o le upo le atua. Amen. Ke leo ka ko fia ai me lolo faspovi. Amen. Ale foi ka mai le fion pa ia le kua. Mai o me lolo. Amen. Oi la fia me lolo. Ka ko uma. Sa mo uma fia me lolo. Amen. Tangata wa vala wina ile atua, ma toe va ai po le asa me o fa le tonu, i lau savalinga i le aso ma le aso. Toi fa fo. Amene. Fo de tau sanga, fo me tātou te whaia. Fo me te anga iai, fo o langona, fo o manatu, fo me te anga iai lo o langa wauna i le atua. Amene. Praise the Lord. Fala awina o Mose e le atua. Fa ailoa e le atua le lau tala e mu, ai le fa umakia. Amen. Mai ua lalata atu Mose le lau, feta mai le nganga le atua Mose, ta tala o se vai o sale menge. Amen. Au lalo le lau e kumu i mea kala, ala fai mai le fion pa ia fai mai le atua, ka kala o se vai. Amen. Ke lo e ia mea ki ngai kongo ngā luenga le ali. Amen. Fa makalanga kangaka o maka o kangaka e kilo mai ya oi e reki kilo sa mai ai ke pa fa pe ala ika ya oi. Amen. E ai me tui i ngā luenga le atua au mea ngai sua malia ya oi sua malia ya. Amen. Ka kala o se vai ua sale menge. Amen. Vala wina o Mose le tua e alu e mai le nu o le tua le melo nofo polonga ai. Amen. Ke loe ngā wala wina o le atua e ke sau e alua mai le stangata. Amen. Le mea sa kako ngofo polonga ai, le mea sa tatou fia iai, mea sa tu ina nau iai o tatou tangata, le sa kako lo pala ai. Amen. O le kāua le ngā lo wala wina, ina i whatoe whatele, lo manatu, ina i tatou loa o tatou o tangata wala wina le atua. Amen. Hei ua ke fiu. Amen. Ua ki apu ngō fie. Praise the Lord. I le whai ngō fie ia Mose ka kala eso se e vai, ai alu I lalo la au. Amen. La au e kumu I mema kui. Amen. Ua ka kala u se e vai sa mo o lalo. Po ngā ke sa ua, o se ua kupu nge. Ua sau mai le ai ngā kupu. Amen. Ka kala. Kalau se vai. Sui le kau sanga, sui lau laa. Amene. Ai leo kele aku I, ai o ku kai hao la fo sui. Amen.
sa vali au whaupunga. Sa vali au whamataranga e whai, me te angai ai, o lau whanau, nai bava ai aoi. Amen. Kilo kaka uma le kalesia. Kilo uma maka le whai au poanga me la whai. Amen. Kas e lua maka le whai au ka kou e kele ka kou maka. Amen. Ma fau aya o ya oi. Ma fau o ya cha. Praise the Lord. Amen. O le upo le atua e fa pena na ti ma ia yo tatu o langa wang na le atua. Ia ko sui me o fa le kong. Amen. Ala mai. Amen. Vala wino la apostolo Paulo alo e tala lei i nu ese. Le o kako oli makako fia ai. Aisia, ono le upo le tua, le na vala wina e la apostolo Paulo, na o i metinga, sasa. Fasa funu maleiva, ka nga sasa ile la apostolo Paulo, anga halu pea. La pe luma, sa vali pe luma, aisia. Ngala yelong fa moe. Amene. O se o ya ki riso le tangata fo ia o mavae me tuai, fa uta o fa fo wina me uma. Fa mai ya Paulo, o mo ke riso ota me uma. Amen. Yo to mo sa ili ni malo le tu mana me tonu, ona fa popo to le ya te to, o me mana na o ma. Amen. Sa ili ni malo le tu. Anga le ka u mai i le tato tu fai tau ne tai ta u i o lo wanga. Amen. O ke ma kele ke lo kingo. Amen. Valia ele mea, kosoa ele mea, selua ele mea. Amen. Ei, ke ua fale leilo kingo ai o le ova keu. Amen. O le kingo e o le palapala. Ale mea ta ua o lo wanganga. Amen. Ka ua lo wanganga. A oki lo wanganga, oki mo lo kingo, ia walua woki. Amen. Praise the Lord. Ta ua ia lo wanganga. Ta ua fo lo wanganga e alu le ola e fava. Praise the Lord. Anga o mele le fa ta waina le fionga pa ia le atua, ina ia tato i loa ma tato fa ta waina, le upo le atua o le fea ngainga na o sia ma ta vita e fa maoni ia. Amen. Fa na ua le atua ili neitaia. La se meo fa le tonu ai oi ma. Na o le atua e sila ona fonga iat oi ma. Praise the Lord. Ua ki whai fua kala o lesi. Ilo oe ai mulua le ngaka. Wa ki le ngala mole oe. La mole ngaka la ke mulua ke lo kain. Oe, ia wa ki di kala yam ke kele opo. Amen. Ua ke mulua fua lesi. Praise the Lord. Sawa oe te kala o pisingisi. Nga le atua. Amen. Praise the Lord. Ua ki whai fua kala o lesi ki ngai fua le loko le ngaka. Amene. Whai ka kala ia Yesu. Ma Yesu koro. Amei kala lesi awari. Kukusa kako Yesu. Amene. Ai le kukusa. Ka kou e ola le olanga whapa ia inga ma le ola wha mai. Amen. Aisa. Ta ua lo tātou vala wina i le atu. Mongi e kasi le akua. Ai ola i le lalolangi i kelo kai. Praise the Lord. Au ka kou ia. Whai a kala ngaka ia oe. Ala vake. Happy ia oe kelo kai. Praise the Lord. Aisa. Ta ua lo tātou vala wina i le atua. Amen. Mai i o tō mai a tau o tō uma e tinga ina mawhatia a venga o fo i malolo ai o tō. Amen. Lasa a venga o i mawhakia li ngai kaya. O lau whanga. Ale koko leo Yesu. Amen. Leo tō e whaama natu i atu o i mau. Lato uma e tinga ina mawhatia a venga o mai a tau o ia o Yesu lea. Amen. Nasa o venga o whaale tonu mai le yang wali sei o manngei kai. Amen. Ave le tua lau o venga. Praise the Lord. Amen. Nasa venga o mawhatia i o neteng. Na o ke riso ai malia e lo loto. Ele malia lo loko sa wha talanga.
ai malia lo loto le upo le atua le taua na watu ya toe mau ina ia tatou loa ua vala wina i tatou le atua i lona manuia. Amen. Ile lusi oe le lusia. Amine. Lusi oe ngai ke alu ngai ke se ilungo o le manuia o le atua. Praise the Lord. Fafika uli ma me kukupu e oki aka ngaka la ia fafitau. Ale olanga fa pa ina ma le olanga fa maina ma toe fa fo wina le upo le atua fa pe atu le tua e ero fa mai a tau tangata sala. Amen. Kilo e ma ngai mos tama mastine fa pe na sonanga. Le atua ia ero fa mai a tau tangata sala. Fa pa ia mai lo ngutu fa pa ia mai lo fonga fa pe na tau tala so i lo ta mama lo tina. Amen. Praise the Lord. La sa venga o fale tonu ai o mauli nei tai au. Le o toi avatu ya te oi ina ia toi ti mai ai lo penga mai ia tu le loto mai ia toi fa fo wina al tato maftanga ile atua umile ala le tato savali ai. Amen. Fai ngo fiero sau kukongu ai fai ngakanga e ola ai. Amen. Fai ngo fienga talia ina Yesu ai fai ngatana e ola ai i puapua ngama fai ngata o le ngā luenga le atua. Amen. Praise the Lord. E kuua o e mau lalo le lua o whaia kala ngaka iaoe. Amen. Ke lolo fia pe a whai ngisi o kala. Amen. Ai ke longa i lea si soka ko whai o kala lai lolo wha mai ai yung. Amen. Awas kamalo i ngare usu marikai au koe oso lang ka avare koe ar. Amen. Kire kai au whai so kala o ke lo whai iaoe. Amen. Oe o lo tama, o lo tama, oe o lo tua fine. Amene. Ka kou kasi ka kou ile ngā luenga le atua no Kristo Yesu. Mo ia kau ke lau alo ese. Au kasi ya ka kou Kristo. Amen. Praise the Lord. Kupu le alofa i lo loto. Amene. Kupu lo alofa i lo loto te fai mea sili, te fai mele lei ngā luenga le atua. Fai mele lei kongolo ai ngalau ka ai le lofa. Amen. Pe ano fai atu le nei tai au o le upo le atua vala wina i tātou i manuia o le li. Amen. Kilo aka e manuia le li. Ngaro fai mele lei ia. Praise the Lord. Pe ika mai a seve ia oe fai mele lei ia oe. Amen. Tango le fua ke lulu o le fua foi ngai ke sele. Ale sele oe sele lau fangau po fangau lau fangau. Amene. E ue ke mai kaika. Amene. Tu mau leli. Praise the Lord. Wala wina i tātou le manuia mai leli. Amen. Ki ofus ngaka e koe alues. Amen. Ka kou le hainga o le atua. Tātou te whiofofua i le upo le atua. Ma tātou whiapapua i le upo le atua. Wha malosi i lesi uso. Amen. O lo winga ngā tangata e tumu le alofa o le atua. Praise the Lord. A whai ke loe manguia oi i le whaola. Ia ngofo mau ai. Amen. Me whai ngā dekau ki wawa ai ai nisi o tātou mātua o lewa na nofo ti tono e whaotanga le atua. Aisea. A whai la i laku wha moe moe. Amene. A oe mau o le tamama le tina le neitai au. Ia manuia i tātou le wala wina le atua ia te oe ma. Praise the Lord. O apopua ngai o mai kongo ngā luenga le atua. Ia whakelelo loko. Amen. Kako wawa ai aku lau langi o. Ke lea mea whainga kai o mai. Praise the Lord. Al mea tā ua. Ia mau pia ke riso lo loto. Whanau le atua li nei taia. Upu lea le atua mo oema. Tātou whamana tuina le tino ma le toto o Yesu ke riso. Le na maliu lunga o le sa tauro ono le alofa ia te oe mauru tangata ngasala. O ke whape oe ngaka ngasala. Uso kako uma ngaka ngasala. Amen. Au tātou tangata o whaolaina mwhapa ieina i tātou. E maa ngalo a tātou ngasala le waina ma le areto le whaatusa o le tino ma le toto o Yesu le neitaia. Amen. O ua whailo le whamankunga e alu whafu. Ki oe laku so o se po wila ngare e
e umae. Amen. Praise the Lord. Ingu toto maltino tato walio Yesu Kristo. Fa mangalo ya tato ngasala. Le atua lo mato tamai nei taya. Yai pea le atua la fa unga mala fa mnianga ilunga ila fa nau le nei taya. Mato sauni atu le atua le mato fa mantunga. Lufina o lo tino ma lo toto le nei taya. Fio mai lo wanganga pa ia fa manuia ila fa nau nei taya ono lo swafa Yesu. Amen. Amen. Tato tu lai fa tasma. Amen.